Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv sawv daws cov nyiam nyuj sib nraus. Ntawm no kuv tso kuv tus nyuam ntsuag nyuj mos no, nyuam qhuav yuav los na, tus no yuav ib tug nqi kuj tsis siab kuj tsis qis thiab, me nyuam nyuj no xwb, 4 xyoos nyuj na tus no. Yuav sab roob kub twm los, yuav ntawm tus tswv. Tus nyuj no nws yog ib tso xiab kuj zoo heev thiab, tsis xiam tias tus kub soob zog me lawm xwb, tib si kuj phim tus nyuj thiab, tus nyuj ntev na, ntev tib si tsis tau loj thiab tsis tau rog, yog hom rog rog los lawm yog phab nrab lawm thiab tus no na. Tus no ib tsob xiab zoo heev. Tus tswv muag no wb nws tau hais tias tus tsob xiab no yog tsob xiab nyuj kaus nplam no na. Xim xoo mas zoo ib yam tsis tsawv, taub ntswg, pluav caj tsawv, som tsawv no qhov nej pom no na. Xim plaub ces zoo ib yam kiag thiab. Yuav los txog hnub vas thib 2 tiam sis tus nyuj, tus tswv tsis plob ces tus txiv muab kaw xwb ces nyuj me ntsis cum na. Yog txog ntawm kuv no muab nram dej tas lawm, ub, kuj nraug kawg nkaus li thiab na. Loj no zoo zoo tshaj plaws, loj xov noj nplooj ntoo li ntawd no. Kawg kiag li. Rau tes rau taw ib nyuag ntev zog lawm xwb, tsis tau sawj heev tsis tau khoom txiav, thaum twg nws seej zog mam coj los txiav. Zoo na, npaj siab saib leej twg nyiam no, sau ntawv sau ntawv tuaj na, tus no ib tsob xiab zoo tas zog li. Tus tswv yeej hais tias nrau nrau cov pov thawj pem tshav lawm yeej raug raug ua lwj lwj kas xwb qwb thiab. Tib txiv txiam siab yuav tus nqi tsis siab thiab tus nyuam nyuj no. Thaum nyob ntawm tus tswv lawv twb muab 15 lab na, tus tswv tsis kam muag. Tiam sis tus tswv ntawd nws raug phais plab, ces tus tswv tsis muaj nyiaj lawm ces thiaj txiv txiam siab muag. Tus nyuj no wb yuav yog 13 lab no na, 13 lab. Nws hais 15 ces thov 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 ces ua 13. Ces tus tswv tsis muaj nyiaj lawm, txais nyiaj xwb yuav tshuav nuj nqis thiab tus txiv twb sawv tsis tshua tau na. Ces muab muag 13 lab no wb. Ib coj los rau mus mauj na, tus nyuj no nyob rau mus mauj lawm. Nuj qes ces nkhaus vos pem hauv ntej xwb na tus no na. Nuj qes nkhaus vos pem hauv ntej xwb. Tam sim no yog sij hawm 11 12 moos lawm, ntuj kub kub lawm na. Thaij pom tsis tshua qhav heev. Yav tes yav taw los dawb, dawb phim taub ntswg na, kaim muag thiab. Yim pob ntseg los kuj zoo tag nrho. Yim xib qwb nyob pem hluv tswb lawm. Ho yim dab qaum nyob ib dos ntau na, me ntsis cum thiab. Ntev tus no na, ntev heev na. Leej twg nyiam no sau ntawv sau ntawv na, tseg lag tseg luam xwb. Ib leeg tu ib ntus, yuav los txog ntawm kuv los twg nyiam no los muab tshaj me ntsis los yeej tso na tus no na. Ua neeg nyob ces yeej yuav coj los ua lag ua luam xwb. Ces nej yuav mus los nej yeej ua lag ua luam, twg twg muab siab zog siab zog ces yeej tau tso mus. Nyuam nyuj no tsis tau nrau li na, txog ntawm no kuv los txog ob peb hnub no xwb, los tau nrau li. Ib tus tswv hais mas txawj no na, tus tswv hais yeej txawj. Nrau pem tshav ces yeej nrau raug raug lawm. Nrau raug raug lawm ces tsis coj los ces lawv muab 15 lab ntawd yog yeej tsis muag. Nyuam nyuj kub zoo tuaj no na. Ntsia na, zoo tiag tiag tus no. Cov nej saib no xwb na, muaj li cas no sau ntawv sau ntawv tuaj na.